sári tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila. Handi handi dhahar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla, aijja óiye de ruza sairgúa, 4 Romzan. Subhanallah, e bosór beci zoldir sáñte aiyér, ar zoldir sáñte fúrai zargói. Duniyar mazé yát baiththá ói zargói, din cóñço ói zargói, rizikor talacot mazé, cántir talacot mazé zindigi hontí fúrai zargói. पता नहीं चलता ये सब कैसे हो गया। Bas, Allattú mago, ziyánor mazé faida ó, añárar ekkán dec de, añára ekkán, añárar monzil moksód foijjonto foóñsi goi fari, ziyánor mazé foriyar dec sári, nizor decót talac gorí gorí decót foóñsi fari, yián añáralla sobse betar. Aijja Facebook olaiye hoódde, Facebook ottí Bormar mosla ziín, Bormar mazé ódde mamela híinor uore seder beder lekér. Militariye decóittar uore, decóittaye fulicor uore, militarir uore ulfattari lekér de híin Facebook haçi félaibo en hoór. Haçi félaibo en hoór, baki aijja hóbordari goijjé. Ki ki haçibo ar ki ki raáibo hoódde cis híinor uore, e dase leká zuká haçi félaibo en hoódde riya, fothó óileyo haçi félaibo. Asolor mazé ekkána gorí eruwa, íte foóila uggúa zok faiyé toó, zok híbar mazé, doóñk híbar mazé aijjó foijjonto zar baforé kuñíra háiye dheñe dheile dhora hoódde íte héndilla loiyé dé. Zibá uggúa Mura Mruni hoódde yíanor kouwemú nai, zibá niki hoór uggúa musolman en hoór, dóijje de híba. Musolmanor zibá bouk, bar surot uggúa youth leader. Ehón uçédde halor uore uggúa zobordos uggúa, mane ki, gorom manúic. Koume sáñdde uggúa elómala manúic, jabbar manúic, koumottú bicí zorurot. Zibá ehón Rohingya koumottú yó bicí zorurot óiye. Uggúa jabbar manúicor bicí zorurot. Hímmot ó lage, foóñti demak ó lage. Ar koumor uore bórusa dilai fara foré. Koumottí maçór uore táiyoré zibáye ham gorí fare, íbaye manúic de. Baáre duñriyoré noó. Baáre duñre de híbaye ki manúic kúa laibó, baáre ki duñribó de íbaye ki goríbou, ki óibou íbar duara. Bade baáre duñrer. Koumor fóñti nái. Koumor fóñti nái, zibá koumor fóñti tákiyoré ham gorí fare, bála burare nize kiccú buzí fare. Giróse hoói no fare, zobinor mazé ál soile, théngot fakkó, feçot búl lage, iín girósottú zana nái. Girós górot boi táke de hétolla. Yían yó decór bútore ziín mamela, decór situeconor uore, decór mazé, decór bútore ziín mamela ó, híin bidecót boi táiyoré netagiri goré de ítara buzí no fare, ó hoói no fare cis íba. Toi decór bútore ze, ze morot te górot hoódde, decór bútore ze táke, decór bútore tákiyoré ze goré ham yíanoré, koumor fóñti tákiyoré, manúic híbaye baridde. Jabbar íba de. Neta yó íba. Hímmot ola óiba, neta óiba, koumor fóñti tái kéla zanante. Íba uggúa héndilla manúic zibá de. Ín beci, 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 beci. Héçe ódode musolmanottú uçí boóita dé. Goré de musolmane né, laf há de oinno koume. Ebe duniyair zedún decót asé, aksar decót mazé goré de musolmane. India só dhoóñr dhoóñr bom banaiyé de íba kiyé? Abdul Kalam. Zibá Abul Kalam hoóra. Musolmane gorí giyói, decóitta thiañye faida gorér, lekin musolmanottí Kuran uddá oddók nelai felaitó hoódde. Kuran oddók nelai félaito hoódde. Kuranottú mazé mazé hoggúa hoggúa sura nelai félaibou, toi bakibá koumoré dibou foribólla musolman ókkoloré. Hé cis híinoré bisar diyé dé hoçé Supreme Court ot. Alemi court ot, alem, Indiyar alem ziyán asé, yíanoré Indiyar bor court ot mazé bisar diyé dé. Zose noa gorí diyé. Toi héndilla fottí decór mazé, kaforor decót udda musolmane goré. Éilla Bormar soó na, yá hoódde íba musolman. Age gorí giyói dé Bormar mazé híin ó musolman. Mogé okcók gorér, faida ki Mogé goré, musolmane ki goré? More. Decólla morer, cóhid óno no yían Allah behétore zane, decólla morer. Tarár decólla tará morer en hoódde ri. Toi bicí uggúa bahádur sifai, bahádur manúic, ar dase te beinna garir mazé dhékka mari, garib garir mazé dhékka mari, gari diyán coo goríyoré, arekkán skutarot mazé gari diyánoré félai, mazótti te Jimis garir dóil ekkán éilla mikká ói laiggé, aní aiyóre dhákka mariyóre, e dase górot félaiyóre, sibi dóriyóre. Kiyá te táile hálot hóraf ói zargói de, zeto oto koumor. Hétolla, héndilla arek diyan ekkán zagat mazé yó sainbord táker de eçé, héndilla goríyoré. Eggúlti sainbord táker, untí zaiyóre, sainbord tákiyóre zargói fulice mikká gari loi tiyari. Itará zettór mazé garit uiththé, dudu garir mazé uiththé, uitará fulice zaiyóre fiçóttu dhákka mariyóre, garir mazé mari, taráre duri guri félai héng goríyoré dóijje dé. Korib ancto zon moijjé enkor, 40 zonor uore dóijje enkor. Dóre de híba, ítattú neeli aiyóre hangora noforé, ar ziyata noó táke. Bicí duniyaye saá sita goré de manúic óileyó raké, ar bad baki noóile noraké. Furani ín tará ya buzíbo. Bar surot héçe musolman morer en hoddúa yíanolla ekka perecani lager. Ehón neta asé de héçe akser musolman. Neta ziín dekór héçe akser musolman. Lekin NLD, NLD gorí mori zargói de, yíanolla duniyai tíaye taráre noforot gorér. Tará ki gorér? NLD, NLD gorí gorí mori zargói, Boucó Onseng gorí gorí mori zargói. Boucó Onsenge decóre kontrol gorí di zai no fare de, noóile kissú maincé eno hoór. Tuáñra ke ítara fisé duñror? Tuáñra uggúa toleng goror, tuáñra uggúa torika tuwódde eçé, tuáñrar torika loi tuáñra goró na, abbar uitaré ekka fisótte anor. Híta asé apna zagattú kena, Onseng geni asé apna zagattú kena, ítarar geni ítara. Yián noiya azad ódde dec no né? Maincé héno. Eçé foóñti yar bade hoódde ki Mendele Mossoi Inkiyang ommadé. En hoóra Mendele Mossoi Inkiyang, Touro Kiyang ommadé. Hítara military reject gorér ar dase, military reject gorér foóñti foóñti public ore support gorér, habos loi loi duñrer. Mane ki military re songor lami zaito gó hoódde riya. Héinla héinla habos loi loi tará hortal gorédde, goríyoré kiyangot góilloi, sendafra goríyoré, military zaiyóre, fulice zaiyóre, military zaiyóre taráre dóijje goi. Taráre dóri, 20 zon foijjonto dóri loi giyói. Kiyá kiyang híinoré ehón age Uiras uiyé ókcók goittó dé kiyang híin. Uiras uiyé ókcók goittó dé. Uiras uiyé ziyán Uiras ura pengot asé, híyan aijjó foijjonto military r ikká roiyé. Ene, lekin Uiras ur átor baáre ziín asé, híin public or ikká farai giyói. Te 20 zon foijjonto dóri loi giyói, enkor aró bóle taráre hoiyé dé, tuáñra ziín habos tulór, habose tuáñráre sómoli nofaribó. Tuáñra ziín military kub goijjé dé ítararé nosai, añára dase press ókkolé decóre, decóittar halotoré buzíbolla sai, decóittare support gorí en hoódde ziyán habos ekkán loi loi duñrór, yíane tuáñráre basai nofaribó. En hoiyé bóle taráre. Karib 730 zon foijjonto gonar mora, baki aró dase héinla tuai no fade beca beci asé enkor, hóbor no fade yó beca beci asé. Hoddúrot fori moriyóre foóñsi giyói de hoi udda no fare de héndilla ó beci asé enkor. Baki Allaye taráre yaki diyé aró douk. Decót talac ó gorók. Tará decót talac no goillé suri ar no bonibó. Ítara zodi decót talac no goródde óile, tará zodi decólla zodi torika no banadde óile, tai decólla héngorí no duñredde óile, Suriya bonibar surot nái. Suriya bonile, guñça dec báñgile, yar dhoilla mikká ekkán faisala óit fare. Duniya ólo yían saár fán laadde. Kiyá duniyair mazé e foijjonto eto bosór ói gel goi de, 20, 70 bosór ódde UN baindé lotariya. 45-ot. Hé óite cúru goríyore 1945-ot lóti cúru goríyore aij foijjonto ekkán UN e bisar gorí di faijjé de nái. UN hoóde íba uggúa ki? Buzón ar maton. Buzón ar maton. Ítara kissú maincóre sára di fare. Kiyóre? Rifuzi, zará bone duk fai, ítarare kissú hána fina di fare, tará hái basé din. Ar honó ham nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.